kardom. Karbi arat do-an aphan ilitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Hamphang along ilitum langdam-etlo pulote ingdeng kethom amonit do. Kedukpik atum, mate keduk atum, poor class pu lake, dukpikpe, plangpikpe atum, mate middle class pulo, lapen keplangpikpik atum, mate the rich class pulo, mate high class pulo. La ingdeng kethom, hamphang along le ingdeng kethom do. Lapen keplangnei atum abangke lalo, tangka kedonei atum abangke la keplangnei atumlo, rich class atumlo. Lake bang 100 pen inut bak si dochot tahai. 1% bak si dochot tahai hamphang along ke. Lapen ke-ongdung ke lalo, la aber kangdainei mate keduknei atum, lapen angbong plangve duk-e atum. La kethom angbong pen tangka ke-ongnei ke kalanglo ilitum, la keplangpikpik atumlo, mate high class atumlo. Lapen tangka kavenei abang komatlo? Ahok pen la mathadam parsiklo pulote tangka kavenei abangke kedukpik atum kali. Arideng tangka kavenei ke la angbong atum, middle class atum, mate plangpikpe dukpikpe atum. Athema alanglitum abangke rit an ta phope, rong an ta phope atumlo. Alanglitum ke tangka avedet ta tangka do pu chepaklang nangkok. Jasemet middle class la educated atum ma porhi dolo ke. Lasi laso standard mate laso kepaklang nangkokpo. Komatsi tangka avedet ta do pu chepaklang nangkok. Lasi ahokpet apocket along arideng tangka kedo ke kavenei abangke la middle class atumlo. Hala kedukpik atum ke therakre pherere pen chongda dampo, tangka longpo. Arnivang ta tangka longpo. Seta la middle class atum abangke, jasemet porhi atum do abangke, voreng avarsai longledetlo pulote latum abangke thangta choklem thekthelo. Nani chongda damji tahai hedetpo, katherak kaphere dokok. Athema middle class mentality ke lasonlo je. Nangli lo porhilo pulote nangli mo arnisi arleng kethe chemanvekpo, nangli hem plangvekpo, lasi aso lahai aso asai klemji akam avelo nangli. Pu lason akam matha pensi lo charlilo, toklang, school, college lahai ta dunlo. Lasi hala aning abangke kaiketa tangka kedo, inut voreng avarsai kedo abang, pu lasonsi chematha-et amat aso asa keklem ta haihedetlo. Ali ta thekdam longdetlo, mate keklem ta haihedetlo. Amatsi angbong dokoklo la middle class atum abangke. Athema hala school kedun ahut pen ta inut arleng kethe pu amang keman-etlo mati. Lasi la aso asa akam abang klemklemlo. Sa ahokpet abangke aso asa ta aklam choklem kedo ajoinesi arideng apocket along noa isi an ta avedet titi. Kedo abangke hala arnivang kachongdat atum abangke ari tangka dothu. Keplang ta plangthupo, athema klembom lake. Amatsi la angbong atum abangke angbong dokoklo. Rong an ta phope, rit an ta phope ason amatsi lapu-ansi dukbomlo, amang hemanbomsi hemanchotlo, sai abang klem ke pangcheng thekdet. Lasi la angbong atum mate middle class mentality pu ke mepik ke kali. Ilitum abang dignity of labour pu thekdam longle. Mane jat asai klem ta lake ardi do, amanpeng do, klemlo pulote labangke anuttin aphan ta akemelo lake. Sai pu ahormu ke kangdai pu ave, kangtui pu ave. Sai pu ke lake anuttin ta muthe sai keme nangpo, sai kemelo pulote nangli inut porhipik MA, BA, PhD pusi nangli isi sai keklem, nangli methang pen sai keklem pulote lake nangli manpeng kedo abanglo. Lapusi ilitum jasemet educated atum charlene. Educated pule ilitum la aso asa asai klem kedet nangji pu kali. Unte kutang nangpo, unte hala auto ta vek nangpo. Akeme asa an abangke klemlo nangle, ansose si manpeng ta thupo le. Lasi lason lo pulote ilitum irideng tangka avedet khangjangpo ke avedetpo. Tangka dopo pene pena tangka do. Lapusi ili ning ta theponbompo, klemponbompo, longponbompo, ke porhi ta dopo si bidi ta dobompo, batponbompo. Seta hula kethe avarsai sakori chonghong pen bo ilitum lapu do khangjang pulote ilitum ekai abangke lapusi nohok binpo. Kurvangthu.